Mis Chwefror 6 blynedd nôl, a clydach teres Ynysybwl dan ddŵr. Oedd yr uchder y dŵr hyd at y top y ffenest fan hyn. Roedd rhaid i Rebecca Chadwick a'i chymdogion ar y stryd adael I cartrefi ar frys. Oedd y dyn tân, dweud fi rai, okay, Rebecca, mae rhaid ti jyst cwmpo mewn i'r dŵr a nofio mas. Paid y becso beth bynnag sy'n mewn na, jyst cer amdani. Oedd hon ti y 2 gloch yn y bore, a mewn hollol tywyllwch. A ni gyd o'ch yn gallu clywed oedd y trydan jyst yn popio. Ers y noson honno, mae'n dweud ei bod hi'n byw mewn ofn. Pob amser mae'n bwrw glaw, dyn ni ddim yn cysgu o gwbl. Dyn ni lan trwy'r nos, dyn ni'n edrych ar y ragolyn yn tywydd trwy'r amser. Os mae glaw yn dod, dyn ni'n symud y dodrefn i fyny lan y grisiau. Dyn ni'n symud y plant mas o'r stryd. Dyn ni'n cerdded lan y lawr y ffordd trwy'r nos, trwy gydol y nos. Dyn ni jyst ddim yn byw. Storm Dennis yn 2020 ddath ar llifogydd gweitha I clydach teres, ond mae llifogydd eraill di bod ers ni a'r trigolion di gorfod gadael I cartrefi ddwywaith dros y misoedd diwetha. Ar wythnos yma, fe nath cyngor Rhondda Cynon Taf benderfynu prynu rhan fwyaf o dai ar y stryd. Bydd yr adeiladau yn cael I dymchwel, a'r bobl sy'n byw yma yn cael arian I brynu cartrefi newydd. Yn ôl arbenigwyr, mae newid hinsawdd yn gwneud llifogydd mewn ardaloedd fel hyn yn fwy tebygol yn y dyfodol. Dwi'n meddwl bod y math yma o drafodaethau sydd yn ymwneud gyda adeiladau a tan adeiledd dyn ni wedi adeiladu yn yr ardaloedd yma, lle mae rheina'n cael ei bygwth gan yr eithafio yn tywydd. Dwi'n meddwl bod rheina'n mynd I fod yn fwy cyffredin yn y dyfodol yn anffodus. Nôl yn clydach teres, roedd pobl yn falch o benderfyniad y cyngor. A gobaith nawr all y gymuned fach yma barhau ei bywydau heb boeni am y glaw mawr nesaf. Un peth sy'n uno'r plant yma I gyd, a nhw'n rhan o glwb gymnasteg Valleys Gymnastics. Mae merched y bechgyn o bob oedran yn hyfforddi yma ac mae croeso I aelodau hen a newydd. Rydyn ni'n gwneud llawer o sgiliau newydd a mae pawb yn cario. Y peth I fi yw y ffrindiau ti'n creu ac pa mor hwyl mae yn ac pa ti'n cadw ffit a mae'n dar mae iechyd meddwl ti. Hoff peth I o gymnastics yw creu gyd o ffrindiau a trio pethau newydd. Ni'n gallu gwneud ffrindiau a y coaches yn really hyfryd. Be amdano ti? Fi'n caru dod I gymnasteg bob dydd a gweld y ffrindiau fi a coaches yn lyflu. Fi'n gweld y ffrindiau fi a fi'n cael creu ffrindiau newydd. Nhw yw'r unig glwb o Gymru sydd wedi cyrraedd y rhestr fer ar gyfer gwobwyr arbennig iawn. Y clwb gymnasteg gorau ym Mhrydain. Roedd fi'n waw, mae hwn yn anhygoel, roedd fi'n methu credu e. Roedd fi'n really falch o'n clwb ni oherwydd dwi'n credu mae nhw wedi gweithio yn arbennig. Anhygoel I fod lan yn y podium, mae'n wych. Roeddwn ni wedi meddwl bod e'n arbennig a roeddwn ni'n really cyffroes. A beth yw I cyngor I unrhyw un ohonoch chi adre sydd awydd ymuno â chlwb gymnasteg? Rwy'n credu jyst ymuno a gweld sut ti'n mynd ond mae'n sport wych. Bydd enillydd y wobr yn cael ei gyhoeddi wrthos nesaf, felly mae'r plant yma'n croesi I bysedd. Mae clwb nhw fydd yn cyrraedd y brig.